Kenarungo din anondaru serikali na makim sarabito na riribina kanindrake danu magitiko na singo binake ni kuwa wakelu na katini kabitu ni sebitemba na serikali mai dingo mirautiko en kena tebeli ni vengi ravi mai vekadha wene singo ni kuwa mbotoleka na nongumbula Waitala mosi membo sereka na tadingo mosita na nona mbetikenda Rosai vando vitu meu rele sutalimbeka na natakali veyao evaka na mbutoleka. Na inasa wanga ralenge sarui mosi vekalibi ni turanga veiko eve boroki. Ve singa kede ni ungude edhowana yoti satako somate ni sake na lewangori. Railesu na embaki rua saiva tinikandua. Lautoka ai sebo mo dhuru ena kiana wali nimbola. Mosinga ni ulu e kunei kalaki wakabuna. Dhuru ya mbakindua ngai wakau mai kitamabua. Mbaki katarabo sa lomamu mosuka kivali. Ni ndabo e wali nimbola veiko sakani wawale. Senga na soro ena nomundrau iwalu kena mati. Nomu inaki kena nomu wawale mekua ni tawasi. Tiribu ni wanga kataraba kinga wawa enambongi. Dal ni wabulewu isuwa mosala ki wagabondoki. Esa yote taletiko nga ni tiribu ni sokongori. Ni mbera ni mai dhambe wakandua ki wanua na sofi. Tawangwile dhami na imbaki rua saibandua ono. Dona weni mate emana kena irongo. Senga ni wawa kautiko kina enakoro na tanrandave kina tolili mendaru sanawondo. Au sasangataka wangu matua sara ena nonguingo. Na mumbula me wakandamberindono ena kena itutu. Sewa kede na inaki ni olo loa sawa watu. Ni matamu leita dingo sa sinai woli ena wutungu. Na kelo tailevo na itiko komaingaravikina. Sena wanua ni nomu wawa sewa kanromo singa. Singa ni sudongori na viwe kani kede o sakadiwa ni mbimbi ni mate ongori o sawa kilatiko na kenandina. Ruasai bandua vitu na kena wula o beberueri. Wani mbokasi na wali nimbula e wale katoka ekeri. Vengaravi ki wali nimbula levo e suwa e sanangan revi waka veita lia takatu o mate no mumbula maringeti. Vesiko e wali nimbula senga ni keita wagadawada. Keita una wekamo me keita usulia nita ulalama. Rosanga wolo ni veverueri o mate e sa tako soba sa oti wangandua veiko e sa sananda ko rokola. Singa ngoi le davindendre ve ya una singo ya. Lako ni veisiko ni singa ngori o dili e kila. Ni raunanu mo baka vengane ni o sa wagadala. Dhuruyani na tangi no muindawandavo o sa wagalala. Waga sukangele kindela niawo e wagadirloloma. O irana we kandaro era tangi aso nandamonra. Ombui na luvemu e tangi langilanga senga nikinoda. Sombo sada nambula isa nasa nyosaya le toka. Na mubula le te vingo onda una numande. Sanatunga mindibi woli ena nomu ama imbole. Kobo sota wakandende mai ke mumate ka waka sisei. Me adhawa ni samai kadivi isa no mubula tale. Dhiri o tawea mai mboa ngori nondarundela niabo. Lamiti ko susungi mai kina se no mukora ni vaso. Lolama tawea lani ve anariata na tua kamo. Wuka takilesu na kadhauni ngao na kena waka nanano. Ya weke mnina wakanda na serikali mai dingo mirautiko. Ena kena ya wani vengi ravi na namuni salnika kamura ken VTFM. Wakadirolo mandina na sasangao ya. Kuni ngole da bolana namu serikali email takamawiyao. maria@vtfm.com.fj Idaw na magitikumay. Monit kinabang rombo kanabay mamanidiwa. Karasar talangan yun nanggay saraba rongo